hann er vissulega þekktur fyrir hann Gustav Níelsson svona frekar fordómafulla afstöðu til samkynhneigðra og múslima. Af hverju völdu hann til þess að setja í þessu ráði? Góð spurning. Ég hefði átt að googla betur, gerði það ekki. Ég hefði átt að skoða betur, gerði það ekki. Forsendur og ástæður og að skrifa, gerði það ekki. Gerði það ekki. Ég hefði átt að googla betur, gerði það ekki. Ég hefði átt að skoða betur, gerði það ekki. Forsendur og ástæður og að skrifa, gerði það ekki. Gerði það ekki. Ég veit að allir langar að tala þetta, en þetta mál bara löngu ágreitt og stundin gerast úr málum en hluti sem eru vanhugsanir. Við gerðum mistök. Ég hef borið ábyrgð á því. Ég hef borið ábyrgð á því. Ég svo sem hef ekki svarið því. Við gerðum mistök. Það veit allir rosa gaman að ræða þetta. Og ég myndi bara vilja koma í settu bara með Gustav Níelssoni og tökum bara skemmtilega umræðu. Ég hef átt að googla betur. Gerði það ekki, ég hefði átt að skoða betur, gerði það ekki. Forsendur og ástæður og hvað var að skrifa, gerði það ekki, gerði það ekki. Ég hefði átt að googla betur. Það mannum bara rasískur í þessari grein. Ég hefði átt að skoða betur. Af hverju völdu hann til þess að setja í þessu ráði? Forsendur og ástæður og hvað var að skrifa, gerði það ekki, gerði það ekki.